Iar baj jab kijer in call tok bwe epojak ilo live e. Ladies and gentlemen, iar baj jab call tok bwe epojak ilo live e, eñṇe kōṃṃan men in an slow connection. Joḷọk bōd, joḷọk bōd ñan kain ṇe ej call tok, ekwe jab kijer in call tok bwe ebooḷ ri-alwōj. Joḷọk aō bōd. Ñan aolep ri-alwōj, kain ṇe ej ḷōmṇak in call tok, ekwe jab kijer in call tok bwe epojak ilo live e. Joḷọk aō bōd, joḷọk aō bōd. Score 16 ñan 20. 16 ñan 20. Joḷọk aō bōd ñan kain ṇe ej call tok ak ñe kwōḷak call tok ej slow connection. Ak score 20 ñan 16. Ejeḷā wōt team Arṇo kōn 4 point game. Joḷọk aō bōd, joḷọk aō bōd. Kōn bar jino juon live. Ej ta ṇe ball eṇ, ej jañin lōñ aō tulōñ in jiljino. Tulōñ in jiljino, 20 ñan 16. 4 point game, ri bōttak ball eṇ. Iiōñ team Jotok, juon low ball. Joḷọk aō bōd, score 20 ñan 16. 20 ñan 16, team Arṇo kōn 4 point game. Wōjjej! Eruo enaaj ball eo. Ladies and gentlemen, juon home run jān team Arṇo. Kōṃṃan men in an bar deḷọñtok juon. Wow, lukkuun juon home run eṃṃan ṃōn jān Barnabas. Juon out, juon deḷọñ. O, ri bōttak ṇe kiiō Barnabas. Ṃōttan ruo an team Naṃo Deñdeñ. Team Naṃo ej kajjeṃḷọk. Team Naṃo ej kajjeṃḷọk. Deḷọñtok bar juon ñan team Arṇo. Ladies and gentlemen, eṃōj an obrak jikin kure. Ruo out, ruo out, juon tok deḷọñ. Ruo out, juon tok deḷọñ. Eṃōj an itok jilu out. Juon tok deḷọñ. 21-16. Jej itok kiiō ñan ad kure tulaḷ in bọọk jiljino. Jack, eh? Bwe eṃōj an bar Jack deḷọñtok ilo game e. Jack eṃōj an bar deḷọñtok ilo game e ñe ej kure ilo shortstop. Ak score ej 21 ñan 16. 21 ñan 16. Strike two. Ruo ball, ruo strike. Tulaḷ in jiljino, tulaḷ in jiljino. Juon ball ñan Elijah. Jañin. Wow, juon batting eṃṃanṃan, im mour ñan ilo first base. Ten, ten. Bata 10. Bōlen ejjab an wa, bōlen ejjab an wa. Im er wa kijak ro eba 10, bōlen ejjab an wa in kopek. O, āinwōt wa men eo elel. Wow, wow, wow. Wao ioon wao, juon kōtaan eṃṃanṃan. Im deḷọñtok kijak eo ba Elijah. Im 21 ñan 17. 21 ñan 17. Juon strike, juon strike ñan kijak eo Robi. Wow! Home run! Home run! Juon, ruo, jilu. Juon point game. Juon point game. Juon home run. Juon point game, juon point game. Ladies and gentlemen, juon point game. Deḷọñtok jilu. Juon batting eṃṃanṃan jān Christian. Juon batting eṃṃanṃan jān Christian im mour ilo first base. Jete out, jete out? Juon, juon. Juon wōt out, juon wōt out. Juon wōt out, juon wōt out. Juon wōt out. Christian got the second, mour ilo second. Juon strike ñan Wallace, juon strike ñan Wallace. Scoring position, scoring position. Tie score game, tie score game. Tie score game, tie score game. Juon comeback eṃṃanṃan jān team Naṃo. Kōṃṃan men in tie score game. Juon comeback eṃṃanṃan im juon tie score game. Tie score game. Errol ri bōtta Sweden. Swing and miss. Ṇe kiiō ej kijak eo rej ba Arlington. Real man. Tie score game, tie score game, 3-6. Eṃōj an tie score. Tie score game. Three team. Ri bōtta Arlington. Juon strike, juon strike. Tie score game, 3-6. Tie score game, 3-6. Juon ball, juon strike, juon ball, juon strike ñan Arlington. Wallace ilo first base. Juon pop jān shortstop eo. Tie score game, 3-6. Tie score game. Tie score game, tie score game. Tie score ilo 3-6. Jej itok kiiō ñan ad kure 7. 21-21. Last inning ñan team Arṇo. Tie score game. Last inning ñan team Arṇo. Ri-bōk ta ṇe. Ri-bōk ta ṇe, Faith, tie score game. 2 lōñin 7, 2 lōñin 7. 1-4 ñan Faith. Wow! Juon home run ñan pija eo rej ba Faith Luther. Im deḷọñtok pija eo rej ba Faith Luther. Juon deñdeñ eṃṃan ñan kōṃṃan men in home run pija eo rej ba Faith Luther. Juon tok deḷọñ. 2 lōñin 7. Last inning, last inning ñan team Arṇo. Juon deḷọñ. Wow. Pija Andy Hinkley im jotok Faith deñḷọk im kōṃṃane juon an home run. Ekkar ñan umpire ilo first, safe ilo first. Out ilo first. O, enaaj tūṃook kaṇe, enaaj tūṃook kaṇe. Kain ṇe ej ḷōmṇak in call tok, jab kijer in call tok. 2 ñan 1, 2 ñan 1, 2 ñan 1, 3 ñan win. Last inning ñan team Naṃo, 2 ñan 1, 3 ñan win. 2 ñan 1, 3 ñan win. 2 ñan 1, 3 ñan win. Ejjeḷọk er kañiñi er ṃōk ajri rein ier. 2 ñan 1, 3 ñan win. 2 ñan 1, 3 ñan win, score. 2 ñan 1, 3 ñan win. 2 laḷ in 7. 2 laḷ in 7, kajjiṃwe. Juon strike, juon strike. Juon ball, juon strike ñan Kam. Juon ball, juon strike. Ball high, ball high. Oh. Elele wa ke jeke. 3 ñan 1 im 2 ñan 1. Tu laḷ in 7. Im Naṃo ej pukot 3 ñan 1 im 2 ñan 1 score. Eṃōj an obrak, eṃōj an obrak jikin ikkure. Juon out, juon out. Juon ball. Ruo ball, ruo ball. Base on ball, base on ball. Elijah Kote second, mour ilo second. Juon eṃṃaan ilo second base. Ruo ball, juon strike. Juon eṃṃaan ilo second base. Juon eṃṃaan ilo second base. Juon eṃṃaan ilo second base. Ejjeḷọk, juon out. Ri batter Dean. Ruo ñan wōnṃaanḷọk, jilu ñan wiin. Jilu ball. Scoring position, scoring position ñan team Naṃo. Full count ñan Dean. Juon out, juon out. Ruo eṃṃaan ioon base. Ruo eṃṃaan ioon base. Juon out. Ruo eṃṃaan ioon base, ruo ñan wōnṃaanḷọk, jilu ñan win, juon wōt out. Juon strike ñan kōj rej ba Tyson. Juon out, ruo eṃṃaan ioon base. Ruo ñan tie im jilu ñan win. Tie score game. Eṃōj an wōnṃaanḷọk game. Juon strike. Bōkta Tyson. Tie score game. Ñe deḷọñtok juon, ejeṃḷọk game. Juon comeback eṃṃan wōt jān team Naṃo, eṃōj an kōṃṃane ruo kōttan tie score game. Juon ñan win. Juon out, juon out. Ruo out. Ruo out. Juon eṃṃaan ilo first base. Ri-bata ṇe Christian. Ekkar ñan coach eo an team Naṃo, enañin maroñ. Ri-bata ṇe Christian. Slide ilo second, im safe ilo second. Wōtlọk ball eo jān second baseman. Ekwe iñak, ḷōṃaro an ṇo, bōlen rekūmkūm ḷōṃaro. Tie score game. Ri-bata ṇe, ikijjeen rej ba Wallace, ruo eṃṃaan ioon base, juon ilo first, juon ilo second, tie score game. Juon ñan win. Ruo out. Juon ball ñan kijak eo eba Wallace. Ruo eṃṃaan ioon base. Ruo out, juon ñan win. Tie score game. Eṃōj an jeṃḷọk game eo. Rōḷọk jān center fielder eo. Kōṃṃan men in an jeṃḷọk game eo. Juon comeback eṃṃan. Ladies and gentlemen, juon comeback eṃṃan jān team Naṃo. Team Naṃo ear jorrāān kōn 10 point game. Im eṃōj an alikkar ke team Naṃo ej advance ñan ikkure ippān team Ṃaḷoeḷap. Ijoke ej jañin alikkar. Jeraaṃṃan ñan armej in Arṇo. Im jeraaṃṃan ñan armej in Naṃo eḷaptata. Rūkweḷọk ro aer im Madam Council ro an team Naṃo. Ewōr tokjān an win team Naṃo ilo birthday in an Mary aer. Juon game ear kanooj in eṃṃan. Team Arṇo ekar ḷe kōn 3. Ear ḷe kōn 2. Im itok team Naṃo im kadeḷọñ 3 im jeṃḷọk game eo. O, bar juon alen. Happy birthday, Mr. Mayor. Happy birthday, Mr. Mayor. Bar juon alen jeraaṃṃan ñan armej in Naṃo, im jeraaṃṃan ñan armej in Arṇo eḷaptata. Happy Constitution Day, juon game ear kanooj in eṃṃan. Ijoke juon comeback eṃṃan jān team Naṃo. Team Naṃo ear jorrāān kōn 10 point game. Ijoke ear rọọltok im comeback. Im lewōj iọkwe jān team Naṃo, erraṇe. Im bar juon alen. Bar juon alen lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan armej in Naṃo. Eḷaptata armej in Arṇo. Juon game ear kanooj in eṃṃan. Im eṃōj an alikkar ke team Naṃo ej advance. Eṃōj kure ippān team Ṃaḷoeḷap. Eo tōre in team Aur ej bye. Ewōr juon alen lewōj naan in kōjeraaṃṃan. Elukkuun traffic ej kiiō. Koṃij roñ wōt ainikien kapipip kaṇ an armej in Naṃo. Elukkuun traffic track and field ej kiiō. Emaat aolep armej in Ṃajeḷ im alwōje game e. Aolep armej ro ioon Mājro raar maat tok im alwōje game e. Ekwe bar juon alen lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep ro raar alwōj. Im lewōj naan in happy birthday ñan Mister Mayor, Kemilañ Kabua, coach eo an team Naṃo. Im lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep ro raar alwōje game eo. Juon game ear kanooj in eṃṃan. Im lewōj jeraaṃṃan ñan aolep. Im lewōj jeraaṃṃan ñan ri-kure ro. Team RMI in. Enañin team RMI practice. Okay, bar juon alen koṃ kanooj in eṃṃool. Im āinwōt kar kōnono ko ḷọk ṃaan. Ñe kwōj jab kōjjab, jab inepaake. Kōttōpar eo aō, bwe aolep armej in Ṃajeḷ ren lo game kein. Im bar juon alen jeraaṃṃan ñan armej in Arṇo, jeraaṃṃan ñan armej in Naṃo. Im team Naṃo ej advance. Im ikkure ippān team Ṃaḷoeḷap. Ijo tok ej itōn lale schedule eo im lewōj ilo kiiō wōt. Im bar juon alen lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep. Happy Constitution Day. Jeraaṃṃan ñan armej in Ṃajeḷ. Iọkwe koṃ. Im ñe ankilaan ñan raan eo ilju ak jekḷaj, jen bar lewōj game kein. Koṃ kanooj.